alin estudu kona-ba lideransa. Por ezemplu, referendu. Xanana fó orden ba FALINTIL halo akantonamentu. Barak iha FALINTIL hakfodak, lakohi. Se akantonamentu la iha karik, saida mak akontese? Funu entre FALINTIL i milísia sira. TNI, Polri, sadere tiha sorin, haree hamnasa. Gerra sivíl. Entaun, Xanana deside akantonamentu. Tanba sá? Violénsia ne'e la'ós mai FALINTIL. Violénsia ne'e sira mak halo. Ida fali, negosiasaun ba fronteira, agora tama ona independénsia. Primeiru, nia hatete rekonsiliasaun, ita simu malu, timoroan barak demais mate. La iha tan persegisaun. Sé maka la iha uma kakuluk vidru, tuda fatuk ba. Lalika julga malu. Violénsia barak halo, la'ós de'it sira seluk. Ne'e hatudu ba matenek, matenek, la'ós de'it fuan boot, matenek boot. Rekonsiliasaun ne'e mak halo ita-nia fronteira hakmatek. Nia mak dadur iha Cipinang, la'ós ha'u, la'ós seluk, nia mak dadur iha ne'ebá. Iha ne'ebá, nia manán povu Indonézia nia admirasaun. Intelektuál Indonézia, militár Indonézia nia admirasaun. Sira admira nia. Nia hasoru ita, maibé nia hakuak ita. Ne'e maka lideransa. I depois loos, depois de kada fronteira marítima ne'e, Austrália forte loos. Ita hotu hatene direitu internasionál, ne'e? Direitu internasionál fó razaun ba Timor. Maibé fó razaun la sufisiente. Entaun presiza ema seluk iha rai ne'e ke halo ida-ne'e. Xanana maka dada negosiasaun ho Austrália i manán fronteira marítima. Fronteira marítima ho Indonézia. Nia maka tenke remata. Tanba sá? Ha'u remata ne'e. Sin. Nia lakohi buat ruma, asuntu ruma, problema ruma, ke sei iha nafatin, nia lakohi entrega. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.